Yawqgar navluf jawrluf-eu gaq-eu zifnyir maernmr yawqghaq navluf-anr, muiq-eu December Christmas aryamq heu lafkhoer, Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Sanqpaq Miqyaer zawr muiq-eu baqdanae iqnan keuvni bidaef bijawr keuv naeqlaf mirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr khawf jaceuq duidui ma. Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav daefle ngae, Sanqpaq Yeqsur nae haerlef-euq kakhof-eu guiqlanq laejanr hawr-eu, nuisar of-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, tsovngaer ghae-eu jeq, gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khoertav aqmyanluf javluf-ur. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr tiqtiv shaer naeq-eu deuq-anr maqaer, ghaq caw bif naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mya. Khoertaef maqngeur, narhaq-awr nae dzawgeuf luf-eu gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-anr khawf guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer muiqdui dui aryamq tiq yamq biflaf mirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, yawqghaq navluf naeq-aer taf-eu Christmas laer dzawgeuf ma lawr. Christmas laer aer-eu dawqtsuif-aq, dzeuryaq arnan nya lafkhoer ngar ghawqmyani ngaeq ngae ghofdav taq ma lawr. Youtube khawf hawler nya mae de. Christmas-euq dawqtsuif dawqtawvluf ngar ngaeqtaq jir jav ma. Teumirnae iqnan nar Christmas dawqtsuif laer maqpar aer, yawqghaq navluf naeq-aer taf-eu Christmas laer aqduimaf dzawgeuf ma lawr. Aqduimaf Jarlif deuv gui kar-eu. 1 Tivmorseq yawhuiq 1 yawzaq 15-anr tiq ghaq lof gui ma lawr. Maqngeur nar khawf ngaq maeqnan tiq ghaq lof-aer guicaw kar-eu. Yeqsur Kali-aq, iqbaxzaq-anr kakhof-eu laer mirtsaq khoertav oe-euq mae laer aer-eu dawq heudawq-aq, tsaqdui dui-awr aqdir aqmar hageuf paq-aer ghae-eu dawq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Yeqsur Kali-aq, iqbaxzaq-anr kakhof-eu laer mirtsaq khoertav oe-euq mae laer aertaq-euq mae lawr. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu saeqkhanqsaer huiq luf-ur. Manq Jarlif-anr nar gar heu canr jov zmq taq nga ngeur nar, Yeqsur Kali-aq, iqbax anr-eu tsawrhaq deuq-anr kakhof laer mirtsaq khoertav zaf le-euq mae laer aer-eu mae. Iqbax anr-eu tsawrhaq laer aer-eu mae, manq Jarlif-aq. Aqkaq gar iqbaxzaq-anr laer aer-eu mae. Iqbax maqanr-eu tsawrhaq deuq gharduq oe maqngeur-a lawr. Aerkhawf mirtsaq khoertav iqbax maqanr tiq ghaq maqjawr-a. Iqbax maqanr tiq ghaq maqjawr-eu mirnae, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq-aq, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-awr nae siqyaq jir pi le-euq-aq, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf naeq-aer taf lof-aer aqduimaf aqkaqzaq naeq-aer jir taf-eu Christmas pyeuf mae. Haleluya! Aqduimaf aqkaqzaq naeq-aer khawf taf-eu Christmas pyeuf mae. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, mirtsaq khoertav iqbax maqanr tiq ghaq maqjawr-eu mirnae, iqbax buq-ir-eu jeq loq mae. Iqbax khoer bi buq-ir-eu gharduq, iqbax anr gar nae kakhof kadov gharduq Sanqpaq Yeqsur oe mae lawr. Aqmeq. Aqduimaf Maqtaeq yawhuiq 1 yawzaq 21-anr tiqpov par hawler kar-eu. Maqtaeq yawhuiq 1 yawzaq 21-anr heulof boftaq-euq mae. Aqyawf aqli tiq ghaq ya ciq taef-a. Nawr aqli khoerghaq-anr Yeqsur laer yamyanr naeq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca-anr aqyawfmaf-euq iqbax lafkhoer aqyawf kakhof taef-a laer aernaeq-euq mae. Aqmeq. Iqbax lafkhoer nae aqyawf kakhof taef-a laer heulof-aer aernaeq-euq mae. Dawq heudawq smr ghaq aernaeq nga ngeur nar, Yorsaev-anr Sanqpaq Miqyaer nae ngaeqnaeq-euq dawq pyeuf mae. Sanqpaq Miqyaer mqtav ghaqkhaer-anr ghoe-awr Yorsaev-anr dawq ngaeqnaeq-euq dawq pyeuf mae. Aqyawf laer aer-eu teudawq nar Maqli-anr aer-eu mae. Maqli aqli tiq ghaq ya ciq taef-a. Nawr aqli khoerghaq-anr Yeqsur laer yamyanr naeq mae. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, aqyawf iqbax nae kakhof-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae aqyawf-anr Yeqsur laer yamyanr naeq mae laer aernaeq mae lawr. Aqmeq. Gaq-eu nyir deuq, Jarlif-eu sanr aqduimaf hawngae, Jarlif heu nyiq deuv bae aqduimaf hawngae, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq-aq, iqbaxzaq-anr kakhof laer, iqbax anr-eu tsawrhaq deuq-anr kakhof laer oe-euq nga laer nyiq deuv luf byacaevni mawrlar nya. Teumirnae, nawr jir iqbax anr-eu tsawrhaq ngeur nar, ngar jir iqbax anr-eu tsawrhaq ngeur nar, nawq naeq-aer taf-eu lof-aer ngaq naeq-aer taf-euq mae. Aqduimaf yawjeq jeq laer noeq nae dawq ngaeq kar-euq. Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq-aq, shaqdui zanqdui dui-eu tsawrhaq naeq-aer taf-eu lof-aer, smrmuiq smrbaw naeq-awr taf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq-aq, Yawrbo deuq naeq-aer taf-eu lof-aer, yasiq tsawrganr anr deuq naeq-aer khawf taf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq-aq, aqdui naeq-aer taf-eu lof-aer, sanqpaq deuq naeq-aer khawf taf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq-aq, pirma deuq naeq-aer khawf taf-euq mae. Jeqgaf gaf-eu deuq naeq-aer khawf taf-euq mae. Aqmeq. Mirtsaqzaq dawqtawvluf gharduq aqyawf oe-euq mae. Aerkhawf, aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe ngae, iqbax kharanr-eu tsawrhaq deuq gharduq kakhof laer oe-euq khawf, iqbax kharanr-eu tsawrhaq-anr kakhof laer oe-euq khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqjan maqhageuf-eu deuq-aq, iqbax-anr nae maqbuq-ir nya. Aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle ngae, yasiq tsawrganr anr-eu deuq nanrma dov khaeq pawnae, nanrma ga khaeq paw lar-euq mae. Ya aer le nar, aqduimaf-euq nanrma dov khaeq pawnae khoerbar uqyaw pav paw lar-euq mae. Khoerngae, Yurdav mirkhanq-anr bae, Yeqlursaqlaeq meuq-eu bae aqyawfmaf larkeuv-awr, sanqpaq jawrgar narhaq-ir-euq mae. Sanqpaq deuq ghae Yeqsur-anr mawrnya ni gharduq, tiqpaw dzerdzaq-anr nae Sanqpaq Miqyaer nae bi cafgaq keuv-euq jeq pyeuf mae. Manrdawq-anr nae aernar, aqkuir aqyir laer aer nga. Sanqpaq deuq khawfni Yeqsur Kali-anr yatanq puq-eu gharduq, Yeqsur Kali-anr yamawr ni gharduq, Yeqsur Kali-anr jan-awr bi hageuf-eu gharduq, aqkuir aqyir Sanqpaq Miqyaer bif-euq mae. Aqmeq. Aerkhawf, sanqpaq pyeuf-eu baqdanae, dzoeqdzaq mr gar taef laejae-eu baqdanae, Yeqsur Kali naeq-aer maqya tanqpuq-a. Khoertaef maqngeur-a siq, aryamq khoeryamq lafkhoer Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr nae pirma geufluf-eu, aqyuif aqtsu geufluf-eu, nymq-anr zir nae aernar, aqlaf taqmeur ya taq-awr nae, aqtoer mur kataq geufluf-eu, aqpawr tsawr bae aqyuif aqtsu geufluf-eu deuq nyaeftaeq luf-eu, aqlaf taqmeur ya-euq khoerdeuq gharduq khawf, Yeqsur Kali oe mae. Sanqpaq Heqlor narhaq-euq mae. Baeqlaeqhaer meuq-anr, sanqpaq Heqlor narhaq-euq mae. Yeqsur teughaq aqgar daefle laq laer, aqgar ya daefle la daefle nar laer, pirma deuq-anr narhaq ngae, pirma deuq Jarlif pov pov pov-awr nae, aqgar povmawr-ir nga. Jarlif yawoer lafkhoer boftaq-euq gar povmawr nae, Sanqpaq Yeqsur teughaq Baeqlaeqhaeq meuq-anr yadaef le taef-a laer, byacaevni Jarlif gui maeqnaeq mae arlawq pirma. Pirma deuq sanqpaq bae. Aerkhawf pirma deuq laejae-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr uqduq tanq-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr yamawrni laejae maeq lor. Maqlaejae-aq, pirma geuf geuf-aer arlawq, aqlaf taqmeur yur yur-aer, dawqpaeq-anr nuirmanq manqma-anr nuir-eu laejae baqdanae, nawr huiqmawf ngar huiqmawf, nuirmanq oerhmq-anr nawr nuir ngar nuir, nawr yawhuiq geuf ngar yawhuiq geuf laer cae-eu mawf-eu baqdanae, yawhuiq-anr mawrgeuf mawf-eu baqdanae, Yeqsur Kali-anr maqya tanqpuq-a. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, manrdawq-anr nae aernar, baqdaqyer taqma laer aer nga heulof-aer gar. Manrdawq-anr nae aernar baqdaqyer taqma laer aer mae lawq. Yawsanr khof-anr nyaeftaeq-eu aqyuif aqtsu-eu deuq sharnoeq dae nyir deuq-or, mirtsaq khoertav yawsanr khof-anr khar nyaeftaeq-eu tsawrhaq kakhof jeq-anr za-euq laer maqngeur-a. Yawsanr khof-anr khar nyaeftaeq-eu tsawrhaq deuq Yeqsur Kali-anr za-euq laer maqngeur-a. Aqyawfmaf sanqbof nya baqdanae Jarlif jawr-awr nae jawrdov-awr ghofle-awr nae aqlaf taqmeur yur-awr yawhuiq keuvler taef mae. Yeqsur-anr za maeq laer maqaer nya. Yeqsur-anr za-euq khawf jawr lof-aer, Yeqsur-anr maqza-euq ghawqmya jawr-eu mae. Yeqsur Kali jan-awr hageuf-awr maqbyav-ir daef-eu jeq za-euq tsawrhaq jawr lof-aer, Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu maqbyav-ir daef-eu jeq maqza-euq ghawqmya jawr-eu mae. Yeqsur Kali-anr tanqpuq-awr iqbax buq-ir-euq jawr lof-aer, Yeqsur Kali-anr maqya tanqpuq ni iqbax maqbuq-ir-euq jawr mae arlawq. Iqnan dawqpaeq-anr nuirmanq-anr nuirlof-eu saqlaq lof ghawqmya jawr mae arlawq. Yeqsur nae maqya tanqpuq-eu gaq-eu nyir deuq-or, nawr ngar Yeqsur nae tanqpuq-aq maqlor laer aqduimaf yawqha-eu haq narhaq kar-euq. Sanqpaq deuq khawf Yeqsur nae-aer ya tanqpuq maqnga de. Sanqpaq deuq ghae Yeqsur nae-aer maqya tanqpuq-a. Aqjeq mirnae nga Miqyaer nar Yeqsur nae-aer bi tanqpuq gharduq aryamq bif mae. Sanqpaq deuq-anr maqaer, pirma deuq-anr maqaer, aryamq bif-euq maqya tanqpuq-a. Khoertaef maqngeur siq nyir deuq-or, Maqli hawr Yorsaev nya Baeqlaeqhaeq meuq-anr tsawrmyanr dawvlar-eu laer lar ngae, daqyan yaqduq aqcawq yaqbyan jir-awr nae, zafkhav maqza-eu baqdanae mawrnoer kuv-anr yayaf-ir-euq mae. Daqyan yaf-eu nymrtsov-euq khoerpyaq khawfni, Yeqsur Kali-anr ya tanqpuq ya tanqmawr paq ghae-euq, Yeqsur-anr baqdanae iqbax ya buq-ir paq ghae-eu maqya buq-ir-a. Yeqsur Kali-anr maqya tanqpuq-a. Pyurshuir zalar nga, pyurshuir zalar nga laer jeqgaf gaf gar laejae-eu baqdanae, pyurshuir zalar nga, pyurshuir zalar nga laer pyur pov gar laejae-eu baqdanae, Yeqsur Kali nae maqya tanqpuq-a. Teumirnae pyurshuir kharpov-eu tsawrhaq deuq, pyurshuir kharjav-eu tsawrhaq deuq, kakhof-eu jeq-anr za-euq laer maqngeur-a. Yeqsur nae tanqpuq laer maqngeur-a. Pyurshuir pov-awr pyurshuir jav-eu tsawrhaq deuq Yeqsur naeq-aer tanqpuq jawr lof-aer, pyurshuir pov-awr pyurshuir jav-eu deuq Yeqsur naeq-aer maqya tanqpuq ghawqmya jawr mae. Teumirnae aqduimaf aryamq jav ngae, nuima lavsav kar-euq. Nawq naeq-aer jir taf-eu lof-aer ngaq naeq-aer jir taf, ngaq naeq-aer jir taf-eu lof-aer nawq naeq-aer jir taf mae de nyir deuq. Christmas laer aer-eu Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq-aq, Christmas dawqtsuif uqsoe mqpar aer ma de ngar. Internet khawf, Facebook pawnae khawf uvdav taq-euq jav, YouTube pawnae khawf uvdav taq-euq jav ma. Christmas-euq dawqtsuif tiqnyiq laer aertaq nae khawf jav mae. Baeqlaeqhaeq garkawv tiqnyiq khawf jav ma. Ghawqmyani ngaeqtaq ma. Christmas tafler-awr nae, teumirnae iqnan ghae Miqyaer bingaeq mawf-eu dawqkawq, Yawsanr Miqyaer bingaeq mawf-eu dawqkawq, laqkhaq caer lar paq-aer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf-eu, yawqghaq navluf naeq-aer taf-eu Christmas-euq garkawv iqnan par ngaeqlar-euq jeq pyeuf ma. Teumirnae Christmas laer aer-eu-aq nawq naeq-aer maqtaf, ngaq naeq-aer maqtaf laer aqduimaf aer nya. Mirtsaqzaq dawqtawvluf naeq-aer taf-eu mae. Tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr Christmas Kalizaq-euq bawq ya laer aer-eu mae. Maqngeur-a de nyir deuq, dawqtawvluf naeq-aer taf-eu Christmas pyeuf mae. Aqmeq. Aqjeq mirnae nga, Yeqsur Kali-aq yawqghaq navluf-anr kakhof-eu gharduq oe-euq mae. Yawqghaq navluf-anr iqbax bibuq ir gharduq oe-euq mae. Yawqghaq navluf-anr maqbyav-ir daef jeq bif gharduq oe-euq mae. Aqyawf baqdanae yawqghaq navluf yawshaq dawr tsawrhaq bipyeuf lar gharduq oe-euq mae. Aqmeq. Yawbo deuq mqtav ghaqkhaer aergaq le-eu lof-aer, manrdawq nae ya aernar, tanqtaqyar maqanr ni, noeqlaeq-eu jeq noeqbanq-eu jeq maqanr ni, tiqghaq tirghaq bawqdzaq-awr Baeqlaeqhaeq meuq-anr yawkawr ma-aer haw-eu baqdanae, Yeqsur Kali daefle-euq gar mawrner kuv-anr, mawrner khawrlanq-anr buloq lof-anr ciryuf taq-euq gar Sanqpaq Yeqsur-anr yamawr baebae-euq armaf tiq maf pyeuflar-euq mae. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq yagaq ngae, yawkawr ma-aer tanqtaqyar maqanr ni, noeqbanq maqanr ni, maqjan coer-eu nuima maqanr ni, jan coer-eu nuima nae hageuf ngaejawr-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae ya tanqpuq mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae iqbax buq-ir mae. Haleluya. Iqnan mirtsaq khoertav aqduimaf yawdaef daef ngae, shaq-eu jeq, zanq-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq, maef-eu shuf-eu jeq, haiq-eu muir-eu jeq, aqcawq aqdui-anr byae-eu, aqcawq aqdui-anr jabu jadoer-eu, aqcawq aqdui-anr naqgha-eu, heudeuq-aq jav mae. Yeqsur maqyaf Kali khoerkeuv jav davlef mae. Jav khawf maqpar ghaenya heudeuq-aq, Miqyaer nae aqdui-euq daefzir bigor lar-eu gharduq bijav-eu mae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer nae aqdui aqyawf-anr lafjeuq bishar gharduq bijav-euq mae. Aqmeq. Gaq-eu nyir deuq, zaqsiq tsawrganr-eu deuq heulof mae. Morseq nae boftaq-euq Jarlif-anr haw-awr nae, Irsaqyar nae boftaq-euq Jarlif-anr haw-awr nae, sanqpaq Sawrlaqmoq maf Daqwir maf nae boftaq-euq Jarlif-anr haw-awr nae, pawqlawr pae deuq nae zanr, Miqyaer gharduq ngaeqdan deuq nae boftaq-euq gar haw-awr nae, Mirkaq maf nae boftaq-euq gar gui-awr nae, aryamq tsaqlar ngae, aqgeu khoersiq dovlar-euq lof-aer, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq Yeqsur-anr povlar-euq mae. Pov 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 nae, aryamq povtsaq ngae, Yeqsur Kali naeq-aer yatanqpuq mae. Haleluya. Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer yatanqpuq-awr yawmaf uqduq yatanq-euq mae. Khoerlof durni gaq-euq nyir deuq, aqdui khawfni Yeqsur Kali-anr sharpov kar-eu. Pov-awq, pov nar mawr taef-a laer, Maqtaeq yawhuiq 7-anr aertaq de. Maqtaeq yawhuiq 7 yawzaq 7-anr mae arlawq. Pov-awq, pov nar mawr taef-a. Par gui ka nar, pov-eu tsawrhaq mawr taef-a laer aertaq. Haleluya. Pov-eu tsawrhaq mawr taef-a. Pov-eu tsawrhaq Yeqsur Kali-anr yatanqpuq taef-a. Yasiq tsawrganr-eu tsawrhaq deuq aqyawfmaf nae yurlaf-euq suir lawbaoq murlaq deuq damq-euq mae. Yawbo deuq Yeqsur-anr yatanqpuq ngae, mqtav ghaqkhaer kharaer lof-aer, Miqyaer-aq jaqmyawf myawf-eu Miqyaer maqngeur nga laer, jaqmyawf maqmyawf nga laer, Miqyaer-aq aqdir aqma yawtsaq-eu dawrdawq ngaeqnaeq laf-eu nga laer, aqyawfmaf jan khavlar-awr nae, jan-eu ghaq khavlar-awr nae, mqtav ghaqkhaer nae kharaer lof-aer Yeqsur Kali-anr yatanqpuq baqdanae, mqtav ghaqkhaer nae kharaer lof-aer buloq loq taq baqdanae, mqtav ghaqkhaer nae kharaer lof-aer mawrner khawrlanq-anr ciqyuf taq baqdanae, aqyawfmaf aqdir aqma kakhof ghaq nga laer siqduq mae. Aqmeq. Teumirnae kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Meqsirya-euq garkawv aqcawq-anr jamaeq jamaeq-aer of-ir-euq mae. Yawbo deuq jamaeq ngae, Yeqsur-euq garkawv aqcawq zanqler-eu mae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, nawr ngar Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq ma lor. Christmas nawr hawr-eu ngar, aqduimaf aqkaqzaq dawqtawvluf naeq-aer taef-aer maqngeur, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf naeq-aer taf-eu Christmas pyeuf mae de. Gaq-euq nyir deuq, yagaq yawqghaq navluf laqkhaq caer-eu Christmas pyeufluf-ur. Aqmeq.